Iya. Niki wénten bangké majalan malih siki, Roh. Jani édéng, édéng caling ada bangké mateh. Iya. Niki wénten bangké majalan malih siki, Roh. Niki wénten bangké majalan kanan kiri, Roh, sentanan kampet. Dados pun pintonin. Sang Bangtang ngendang mangswayang. Ada rugi. Ada sastra. Ada apa? Né ama bangké-bangké ada jani ama. Masih rugi belajar sastra. Kita timpal. Sang Bangtang ngendang mangswayang. Héi. Ya. Jangan ketimbun. Ada rugi. Ada sastra. Ya, Bu. Ada apa? Wah. Liak! Liak! Ongkén ririh iba liak! Né wagé matah, di wagé dotah. Né majalan wagé, né wagé. Jalan minggu, jalan minggu. Sentuhkan, sentuhkan. Alon-alon. Lihat yang kena dipul. Né ama bangké-bangké ada jani ama. Masih rugi belajar sastra. Kita timpal. Dang. Undang, nah, yé. Woi, liak, liak, liak. Woi, apa bangké-bangké ada jani? Iya, bojog viral ini. Woi, né ada bangké batah, bangké batah. Édéng, édéng, caling jani. Liak. Ani mokap, woi. Liak bojog. Jani édéng, édéng caling ada bangké batah. Liak! Niki wénten bangké majalan, malih siki, roh. Niki wénten bangké majalan, kanan kiri, roh, sentanan kapat. Dados pun pintonin. Wah! Fémo apa mabuk ya? Ya, siapa nih? Liak, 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 liak. Ngaung kan, ngaung kan. Belok kiri malu. Nggih, nggih, nggih. Ada, ada, belok. Titiang puniki katuran olengan, titiang nyiptayang angga dumun puniki. Titiang mawasta Aji Ngurah Mangku Dalang Samirana, uwit titiang punika saking Sanggar Sudamala, lingkungan Sengguan Kangin, Gianyar, Bali. Liak Cagan. Ada Liak Cagan main di mana? Sing biasa nih, gelap, ada yang main apa, kayak main. Mai papas Aji Ngurah Mangku Dalang mangkin mriki. Mangkin cetokan kelirian Ratu niki. Ban Ratu ban memeli, ban Ratu melajah, ban Ratu keturunan. Mangkin sampun cetokan mumpung mangkin tumben wénten jero mangku mangkin puniki. Ngamargiang sané kabaos pangundang-undangan puniki. Bén sia undag menék pangliakan Ratu yén nyidang ngecot balian Aji Ngurah Mangku Dalang Samirana, sia undag menék pangliakan Ratu. Yén Ida Sang Maraga Sulinggih bakat Ratu, cot Ratu bol Ida Sang Maraga Sulinggih, bén 11 undag menék pangliakan Ratu. Ih, kajeng satu sih. Liak Pesalakan. Di Pesalakan udah liu sang liak, liak bajang-bajang, liu di Medawa, liu bajang-bajang, udah liu bisa liak. Liak Pangemongan. Salakan Cemadék Uma Kuda. Ya, mangkin beketongan mangkin mriki. Pangliakan Ratu Ida ten nyidang mangkin malih jebos dados. Jag jaga titiang mriki, jaga kayun nih. Jak sakantun Aji Ngurah Mangku Dalang urip puniki, kala nganti olas titiang nunas, yén sakondén I Ratu nyidang tingkat 11, da pesan nak mapak Mangku Dalang nih, pedalem pianak somah cucu jumah, mabental Ratu, jamin titiang. Yén malih pantas bisa wadah ngalih tuyul, bisa pantas dadi culuk adah, nganti olas saja ngedéng gitu-gitu, jak Aji Ngurah Mangku Dalang. San-san dadi sampian mas Ratu maraja ngiring mapapas sareng titiang. Titiang irika ring Banjar Lingkungan Sengguan Kangin, di Titiang puniki wantah saking Sanggar AWBP Sudamala niki. Titiang wantah rah Ida Bang Manik Angkeran, titiang rah Ida Dang Hyang Sidi Mantra, titiang wang bang pinatih niki. Misadia titiang jagi nyanggra inggayan kawisésan pangléakan Ratu Ida Dané sareng sami niki. Lungsur titiang pamangda titiang mriki sareng malima niki, Kang Bajra mriki. Saking griya nyembrang. Jak sané cén dados pilih mriki. Jak malih pidan dados pilih titiang sareng lelima. Yén ten nyidang orang mangku dalang niki kok ngaji titiang sareng pangembung dados. Malih pun praragané ragana budal, wénten titiang lima. Tutup ke Gianyar lima malih pos. Yén jati Ratu nyidang margiang adnyana, sing mungkin léak kalabonan adnyanané margiang. Adnyana kanggiang nutup wau titiang percaya. Sing ké kardi, rahayuné kardi. Mangda prasida nemu sané kabaos, dirgahayu tumahuraken namastu jagat wikraya. Ngiring sareng sami ngrastiti Widi, ngrastiti Déwa. Gumantiné manurut sané kabaos rahayu. Nah, kadi sapunika atur duning titiang, malih tepus ngiring malih iriki ring Japura, kirang langkung puniki atur titiang, titiang nambet kalintang, geng rena pangampura pamitan titiang Ratu, inggih puputang titiang antuk parama santi. Bulan sirah. Rang mik, rang mik. Ring setra bebajangan mangkin niki, mangkin sampun medalan pangléakan duwé iriki. Titiang nyanggra 30 menit iriki, yén Ratu kantos tan tedun puniki dalam 30 menit, berarti bobok tan wénten léak ring napi wastané ring Medawa.